Yokoso, everyone. This is Nodal Session 2. Today we will be considering Ex Parte Ng. それでは開始をします。今日はノダル勉強会の第2回目で、ング事件というのを、説明していきます。Got the disclaimer. All right. So the background for this application relates to a recommendation system for non-fungible assets like real property. 今回の背景ですけれども、本例は不動産を一例とした代替不可能な資産の推奨システムに関連します。Conventionally, it is impossible to generate comparisons to determine users most likely among a user base of an online market system to submit bids on a particular property. 従来、オンラインマーケットシステムのユーザーデータを比較して特定の物件に入札する可能性が高い、最も高いユーザーを決定するということは不可能でした。And on the right side of this slide is an embodiment of the applicant's algorithm. スライドの右側には出願人のアルゴリズムの実施形態が記載されています。On the right side of this slide, you can see an edited version of Claim 1 that emphasizes the relevant portions for today. そして、右側には今日関係している部分の、クレームですね。それが記載されています。Ultimately, the appeal today is about broadest reasonable interpretation. 今日の審判なんですが、最も広い合理的解釈に関するものです。And we begin our session with a rejection of Claim 1 under 35 USC 101 as directed to an abstract idea without significantly more. 今日の、拒絶なんですけれども、クレーム1が顕著に超えない、抽象的アイディアとして101条違反で、拒絶されました。The first step in the analysis pertains to the claim statutory category, which is not at issue in this case. ステップ1、分析のステップ1は主題のカテゴリーに関するもので、今回は問題がありませんでした。All right. So we proceed to step 2A, prong 1, where we consider whether the claim is directed to a judicial exception. そこでステップ 2A のプロング1に進みますが、ここでは、クレームが法的例外に関するものかを判断します。The final office action stated that it was under two different grounds. ファイナル OA では、法的例外に関すると、2つの理由から、記載がありました。First, the claim is directed to certain methods of organizing human activity because generating recommendations is a sales activity. 1つ目の理由は、人間の活動を体系化する方法にクレーム1が関係しているからです。その理由なんですが、推奨候補を生成するということは販売活動だからです。Secondly, the claim is directed to a mental process because the steps can be performed in the human mind or with pen and paper. 2つ目は、クレームが思考のプロセスに関するからです。その理由は、ステップは人の思考として、行われます。ペンと紙を使って行われます。The appeal brief, the examiner's answer, and the reply brief kind of skip over this and get confused between the step 2A analysis and the step 2B analysis. 審判請求理由書、審査官の答弁書、そして審判請求人の弁駁書、これらはステップ 2A と 2B に関して、混乱をしているようでした。And so the PTAB basically reviews this prong on their own. そこで審判部はこのプロングを、自身のやり方で判断をしました。
They emphasize the lack of details in Claim 1 5 different times. クレーム、1の、中で、詳細の記載がないということを5回にわたって強調したんです。They discuss this twice on page 6, once on page 8, and twice on page 9 of their decision. 審決文の中で6ページで2回、8ページで1回、9ページで2回、主張しました。All right. So our, nodal analysis is first, why aren't the appellant and the examiner structuring their argument to discuss the different steps and prongs of the 101 analysis? ここで勉強会の意見なんですけれども、101条の分析を行うにあたって、原告も審査官もステップとプロングを特定して議論を行っていないのはなぜなんでしょうか。We took a look at the case and could not find suitable arguments for this, for the appellant for prong 1. ここで、ケースを見てみましたけれども、プロング1に関して出願人にとっての適切な主張というのが見つかりませんでした。The PTAB does hint towards certain claim amendments, but my assumption is that these amendments are unduly narrow for the appellant. 審判部は、補正をある意味示唆してきたんですけれども、この補正はあまりにも狭すぎる、原告にとっては狭すぎると考えました。So then we considered the whole application to determine if there were suitable amendments for this prong, and I could not find any suitable amendments for the applicant here. そこで、本願全体を見て、出願人にとって、良い補正はないかと考えたんですけれども、適切な補正すべき箇所というのが見つかりませんでした。All right, so now we move on to prong 2, where we consider whether the claim recites additional elements that integrate the abstract idea into a practical application. ここでプロング2に進みます。実用的なアプリケーションに統合されている追加の要素があるかという判断ステップです。So the final office action identifies two additional elements. The first is an online marketplace, but that allegedly only links the abstract idea to a particular technological environment. そこで、2つの追加の要素を特定したんですけれども、1つ目はオンラインマーケットプレイスです。しかし、それは特定の技術環境に、抽象的アイデアを関連付けたに過ぎないと考えられます。The second additional elements are the processors, but these are just generic computer components to perform the abstract idea. 2つ目の、追加の要素というのは、プロセッサーが特定されたんですけれども、これらは単に抽象的概念を実施する一般的な要素に過ぎません。The appeal brief identifies no additional elements for this prong. 次に審判請求理由書ですが、このプロングに関して追加の特定の要素は、見つかり、この書面では見つかりませんでした。So it's going to be very difficult to explain how those additional elements integrate the abstract idea into a practical application. したがって、このような、抽象的概念が実践的な、用途に、組み込めるということを議論するのは難しくなっています。But the appeal brief does argue that a characterized version of the claim can improve the throughput of a marketplace. 審判請求理由書にしかし主張があるのは、クレームを特徴づけることによってマーケットプレイスのスループットを向上できるというものでした。I say characterized because when the appellant argues this, they add a lot of subject matter to
they add a lot of subject matter that is not recited in the claim. ここでクレームを特徴づけることによりとしたのは、原告が、この、実際クレームには記載されていなかった主題を、議論したからです。Because the appellant and the examiner are not really following the USPTO flowchart, the examiner's answer skips this issue. 原告が、この USPTO の、特許的確性のフローチャートに従っていなかったので、審査官の答弁書はこの問題には触れませんでした。And the reply brief just reiterates that resource conservation is an improvement. 審判請求人の弁駁書では、資源の保存は改善であるということを繰り返しました。The PTAB states that appellant's arguments relate to abstract idea features, not additional elements. 審判部によると、原告の主張は抽象的アイディアの特徴に関するものであって、追加の要素ではないとしました。And they add that even considering these features, they're still too broad. また、これらの特徴を考慮したとしても、まだ広すぎるとしました。So, Nodal took a look at this prong to determine if, there was anything that could be done based on the current claim. And again, we could not identify any additional elements for this prong. そこで勉強会ノダルですが、このプロングに関してクレームに書かれていることで何かできるかと考えたんですけれども、結局のところ追加の要素の特定はできませんでした。This is no big deal. We just move to the next step. これは大したことではありません。次のステップに進めばいいんです。So now we're in step 2B, which considers whether the claim recites significantly more. 次のステップ 2B では、クレームが顕著に超えるものを、記載しているかということになります。So the final office action states that improved targeted advertising is an improvement to the abstract idea. ファイナル OA には、標的広告の改善をするということは、抽象的アイディアの改善だという記載がありました。The appeal brief explains how Claim 1 is directed to an improvement. 審判請求理由書には、クレーム1が改善に関するというそのことの理由を説明しました。And again, the appeal brief characterizes the claim in doing so. また、審判請求理由書では、クレームがそのようにしているという、それをするために、クレームを特徴づけなければなりませんでした。So, for example, the claim merely recites generating, but the appeal brief phrases this as only then does the system generate. クレームには実際は単純に生成するという言葉だけが書かれていたんですが、この審判請求理由書では、only then という言葉を加えて、そこで初めてシステムが生成するなどと、言葉を変えなければいけませんでした。The claim does not recite the phrase only then. しかし、クレームにはそこで初めてという言葉はありませんでした。All right. So the appeal brief again does not identify any additional elements. 審判請求理由書には追加の要素の特定はなされませんでした。The examiner's answer reiterates its arguments regarding an improvement in the abstract idea itself. 審査官の答弁書では、主張を繰り返したんですが、それは、抽象的概念の改善に過ぎないという主張でした。And it asserts that the improvements come solely from the capabilities of a general purpose computer. そして改善は、汎用コンピューターの機能のみによってなされるということを主張しました。All right. The reply brief seems to argue the Bascom case regarding finding an inventive concept in a non-conventional arrangement of conventional components. 審判請求人の弁駁書では、判例バスカムの主張を行いました。
それは従来の部品に従来と異なる配置をすることで新規な概念を見出すというものでした。And I believe the full citation, or at least case name, for the BASCOM case is discussed in our background slides for this seminar. このセミナーには、もう一つのスライドが、あるんですが、事前資料があるんですが、そちらの方でバスカムケース、この、判例の、引用、サイテーションを記載していますのでご覧ください。The examiner's, the reply brief argues that the examiner's answer somehow concedes that there is an improvement in technology. 審判請求人の弁駁書によると、審査官の答弁書では技術の改善が認められていたとのことでした。The PTAB reviews the claim and finds that only the processors are additional elements, and therefore finds that there is not significantly more here. 審判部はプロセッサのみが追加の要素なので、ここに顕著に超えるというものは存在しないとしました。So again, Nodal took a look at the claim, and we also could not identify any additional elements in current claim 1 for the step 2B analysis. ここで勉強会ノダルの分析ですが、そこでもステップ 2B に関して追加の要素の特定がクレーム1についてはないと考えました。And so we suggest amending the claim. そこでクレームを補正しようという提案をします。All right, so how do we do this? So there are problems in conventional approaches that are discussed in the pre-grant publication of this application at paragraphs 25 through 26. 本願の、公開広報の0025-0026の段落に従来の方法の問題点の記載があります。And so we can amend to discuss, for example, the aspects of the non-fungible items that are discussed in these paragraphs. この段落に、主張されて、議論されている、代替不可能な資産の対応、このことを主張するように補正することができます。And this BASCOM case just follows from the previous decision in DDR holdings. And so when we have this amended claim, we can argue either DDR holdings or BASCOM. バスカムという判例は、これは、DDR ホールディングの判例が前例となっていますので、今回はこの DDR ホールディングとバスカムとどちらも主張することができます。All right. So in addition to this 101 rejection, the final office action also rejected claim 1 as as unpatentable over 35 USC section 103, as unpatentable over Ravichandran in view of Shiva Swami. ここで、クレーム101条に加えて103条の問題がありまして、クレーム1をファイナル OA でラビチャンドランとシバスワミという、引用文献によって新規性なしとして拒絶をしました。And, to do this in this brief session, the rejection is basically premised on substituting into Ravi. So Ravi Chandran describes sales, not, like auctions. And so the rejection's premised on substituting into Ravi Chandran's sales the bids from Shiva Swami. これ、短い時間で説明するために、短くしているんですが、ラビチャンドランを販売についての、記載がありまして、今回はシバスワミの入札とこのラビチャンドランの販売の組み合わせによって拒絶がなされました。So the office action acknowledges that that Ravi Chandran does not describe bids, and so therefore the appeal brief
and these bids tie into the second computing step. Why don't you go ahead and do that one? Sorry. ここまで、そうですね。オフィスアクションによりますと、このラビチャンドランは、入札についての記載がありませんでした。で、この入札というのが、第2の計算ステップに関連するものなんです。Okay, and so then the appeal brief says that Shiva Swami does not disclose the second computing step based on tying the two out, the computing to the bids. と審判請求理由書によりますと、シバスワミが第2の計算ステップを開示していないと主張しました。このコンピューターというのと、入札というのを、組み合わせるにあたってということですね。Okay. So the examiner's answer clarifies that the examiner is merely relying on Shiva Swami to modify the purchase of Ravi Chandran to be a bid, as in Shiva Swami. 審査官の答弁書によりますと、シバスワミがラビチャンドランの購入という、特徴を、入札に変更したということでした。The reply brief does not substantively argue this rejection. 審判請求人の弁駁書には、このことに関する実質的な議論はありませんでした。The PTAB does not discuss really why they did not find appellant's arguments persuasive. で審判部は、原告の主張が説得力なしとした理由を述べませんでした。Basically, they simply say that they find the examiner's rejection supported, and then they kind of they support the examiner's argument with their own citations and logic. 審判部は審査官の拒絶が支持すべきものだというふうにして、それは自分たちの見つけた、根拠によって行いました。So, we performed our analysis, and our suggestion is to limit the claim to non-fungible items. ここで勉強会ノダルは、分析を行った結果、クレームを代替不可能な製品に限るような補正を提案したいと思います。So back in the 101 analysis, we discussed paragraphs 25 and 26 of the PG Pub. ここで101条の議論をしていたときに、公開広報の段落0025と0026のお話をしました。But the description there is probably too broad to support an amendment to overcome this 103 rejection. ここに書いてある明細書の記載っていうのは、103条を克服するには少し広すぎます。And so we propose amending the claim to embrace aspects of real property. そこで、ご提案する補正としては、不動産の特徴を、クレームに含めるということです。So we'll want to, so the application does not provide a substantial explanation of what these aspects are or which ones might be important. この出願には、これらの特徴のことがあまり詳細書かれていなくて、どれが重要かといったことは書かれていません。So the ones that are discussed include square footage, the number of bathrooms, the number of bedrooms, the lot size, whether the user is located within 10 miles of the structure. そこで、面積やバスルームの数、寝室の数や敷地面積、または、ある場所から10マイル以内にあるか、こういったことを議論をすれば有効だと思うんです。All right, and so now that we know how we're limiting it, what structure in the claim
will we amend to make reference to these aspects? そしてこれらの特徴に対して、側面に対してどの構造を、補正していけばいいのかというのが次の点です。And so if we look at the claim, we see a couple of candidates. We can choose the training data, the asset data, and or the classifier outputs. 実際に補正をする部分っていうのは、クレームを見ると3つほどあると思うんですが、学習データ、試算データ、そして分類器の出力、これらを補正することができます。A lot of this is just going to be the applicant's preference in terms of, which aspects are most valuable or which data is acceptable to limit, as well as, what we actually have support for in the application. でこれらのどれを補正するかっていうのは、どの、例えば先ほど言った特徴のうちどれが重要かとか、またここに挙げたデータのどれを限定することが許容できるか、そして、明細書の中にどのくらいにサポートがあるかといったことによって出願人が決めることができます。And because these amendments for the obviousness rejection are narrower than what we discussed for the 101 rejection, there's a good chance that these amendments will also address the 101 rejection. この自明性に関する補正、103条の補正っていうのは、101条の実補に関する検討事項よりも狭いので、この補正を行うことで101条に関しても克服できる可能性が出てくるんです。And that's why a lot of American practitioners kind of delay our 101 rejections. We're responding to them, at each office action, but we're not always in a big rush to overcome those rejections. このことが、米国の、実務家、米国弁理士が101条の拒絶に対して、応答するのを少し遅らすということの理由になります。All right. So that concludes our session. I want to thank all of our attendees for your time. We will have if there are any questions, please feel free to email us. And we will have we're going to wrap up the recording here, but we'll have a live discussion session for the next few minutes. Thanks, everybody. ありがとうございました。これでセッションは終わりになるんですが、何かご質問がある方はメールをください。そしてここで、レコーディング、今録画をしてますが、これを終わりにしまして、この後またディスカッションの、セッションに入っていきたいと思います。